Televidentenan tur bon bini den un programa mas atrobe di Papiando cu Nili. Awe nos ta den e dushi stad Utrecht, caminda cu bo por mira diferente ta bezig ta gozando di e dushi weer, e bon solo, e temperatura completo. Tambe bo mira diferente hende ta bezig ta preparando pa nan por bay kayak of canoe den e awanan di Utrecht. Aki bo por mira algun persona ta hañando instrukshon serka nan lider pa nan por bai gosa di nan dia. Nos ta trese programa pa bo kortesia di mi iPhone. E iPhone no ta wòrdu di sponsor dor di ningun hende, simplemente un kortesia dor di mi iPhone for di mi propio saku nos ta grab'e. Awor ki nos ta bai ku bosan mira nos ta bai mustra bosnan diferente partinan di Utrecht kaminda ku tur hende ta bes ta gosando i pasando bon i nan ta sinti nan mes na kas ku e weer.